Nunarput ammariartorpoq, ammariartornerali arriippallaarpoq. Takornarialerisunullu sunniuteqarnerlussinnaasoq Arctic Circle Businessimiit naliliipput. Covid-19-imut akiuussutissamik kapitissimasut nunatsinnut tikereerlutik mattusimaqqaaratik takornariarsinnaasariaqaraluartut taakku isumaqarput. Takornarialerisut isigipput, arriippallaartumik ammariartortugut. Nuup kujataatungaani illuaqqaminniitillutik nannunik sapaatiumut ullaakkut takunnittut pillugit aamma tusagaqarlutalu takusaqassaagut, allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Covid-19-imut akiuussutissaq Johnson and Johnsonimeersoq nunatsinni atorneqassanngitsoq Naalakkersuisut paasissutissiipput. Taamaalilluni akiuussutissamik kapuuinerit naammassineqarnissaannut piffissaliussaq aamma kinguartinneqarpoq. Nunatsinni inersimasut tamarmik septembarip aallaqqaataata nallinnginnerani tamakkiisumik akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigitissimanissaat maanna naatsorsuutigineqalerami. Akiuussutissaq una Johnson and Johnsonimeersoq qaqutigoortorujussuarnik annertuunilli kingunerluuteqartartoq paasineqarmat Danmarkimi akiuussusersuinermi atorneqassanngitsoq Danmarkimi Peqqissutsimut Aqutsisoqarfik aalajangerpoq. Kalaallillu Nunaanni aamma atorneqarnavianngilaq. Covid-19-imullu akiuussutissap Modernameersup kisimi atorneqalernissaa naatsorsuutigineqartoq Naalakkersuisut ilanngullugu nalunaarutigaat. Innuttaasut 18-ileereersimasut naartunngitsut milutsitsinngitsullu akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigineqassallutik. Tasiilami nunaqarfiinilu maajip arfernganiit 14-iata tungaanut akiuussutissalersuisoqassaaq. Kujataani maajip qulinganiit 18-iata tungaanut akiuussutissalersuisoqassalluni. Siullermeerluni kapuuinermi kapitinniaratik aalajangersimasut akiuussutissamik kapitinnissamut aamma neqeroorfigineqassapput. Nunarput ammariartorpoq. Ammariartornerali arriippallaartoq takornarialerisunullu sunniuteqarnerlussinnaasoq Arctic Circle Business takornarialerisorlu isumaqarput. Covid-19-imut akiuussutissamik kapitissimasut nunatsinnut tikereerlutik mattusimaqqaaratik takornariarsinnaasariaqaraluartut taakku aamma isumaqarput. Nunarput kisimi ammaqqikkiartuaaraluartoq. Takornarialerisut isigipput, arriippallaartumik ammariartortugut. Takornarialerisoq Karl Jørgen Enoksen Sisimiuni mittarfimmi naapipparput. Takornariat nunatsinnut takornariarniaraluartut tikinnissartik aporfigigaat taassuma misigaa. Akunnattuungasoqarpoq pisiniarniarsarigaluarlutik takornariarnissamik. Taava taanna ullumi tallimani karantænertariaqarneq pissutaalluni akunnattuungasoqarpoq, pisinaveersaartoqarpoq. Taamaalilluni uagutsinnut annaasaqaataasussanngorluni. Kisianni qujanartumik ammaqqikkiartuaaraluarpoq. Kisianni pitsaanerusumik pilersaarusiortoqarsinnaagaluarpoq. Nunatsinnut Danmarkimiit tikinniartut immikkut akuersissuteqaqqaartariaarupput. Tikittulli tamarmik tikinnerminniit ullut tallimassaanni coronamut misissorteqqinnissamik tungaanut angerlarsimaannartussaatitaallutik. Killilersuinerit qasukkarnerat maajip ulluisa 31-ata tungaanut atuutissapput. Pitsaanerusumilli pilersaarusiorsinnaagaluartut takornarialerisut isumaqarput. EU oqariartuutigaat soorlu kapitinnikut tikissinnaassasut, kisianni uagut suli killeqartipparput. Qallunaat Nunaat ammarnikuuvoq EU-mut kapitinnikuugaanni tikittariaannassaq karantæneqqaartariaqarnani. Soorunami nunatsinni taanna atuusinnaanngilaq, kapitereerput, vaccineerertereerput. Europamitut iliorsimasinnaagaluartut uanga isumaqarpunga soorlu kapitereersimagaanni akiuussutissamik taava karantæneqqaarnissaq pisariaqassanngikkaluarlugu. Nunarpullu arriitsumik ammariartortinneqaannassappat suliffeqarfiit annaasaqareersut annaasaqarnerunissaat Arctic Circle Businessimiit ernummatigaat. Ernumanartorujussuuvoq, soorlu skattimut akileertussaapput, suliffeqarfiit amerlalaartut immaqa aningaasanik atorniartariaqassapput imaluunniit konkurserlutik. Killilersuinerit qaammatip uuma naanissaanut atuummata piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu piareersarsinnaaneq ajornarpoq. Tamannalu takornarialerisunut erloqinartuuvoq. Naalakkersuisut piumaffigerusuppakka pitsaanerusumik pilersaarusiassasut, massakkut qaammatit ataaseq sioqqullugulluunniit qiviarsinnaanngilagut taamallaat qaammatip naanissaata tungaanut. Saniatigullu kapitereernikut tikissinnaanissaa ammasariaqarfigaarput. Taamaattumik takornarialerisut piumasaqarput. Takornarialerinermi siunnersortit maani issiaatigisaat allallu takornarialerisut neriuppunga taakkua tusaaneqassasut oqartussaninngaanniit. Nunatsinnut tikinnermit ullut tallimassaanni coronavirusimut misissorteqqikkusunngikkaanni ulluni 14-ini angerlarsimaannarnissaq piumasaqaataavoq. Angut Uummannammeersoq ukiuni pingasuni qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Uummannami politiit angut qungatsimigut kapineqarsimasoq pissutigalugu najukkamut siorna decembarimi ataasinngornermi unnukkut orniguteqquneqarput. Angutit 54-inik ukiulik, 39-nillu ukiulik erngornerup nalaani assortuutilersimapput. 54-inillu ukiulik assortuunerisa kingunerisaanik qungatsimigut ukusartumik kapineqarpoq. 39-nik ukiulik maanna eqqartuunneqarpoq, taannalu toqutseriarsimasutut eqqartuunneqarluni ukiuni pingasuni qaammatinilu arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. 39-nik ukiullip eqqartuussut tigugaa, politiit tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Uumassusilerituut kilisaatip Polar Aasiup kiviffiata nalaa aalisarfioqqujunnaarallarpaat. Kiviffiusummi nalaa nunatsinni uuliakoornissamut misikkarinnarpaasunut ilaasoq avatangiisilerituut nalilerpaat. Royal Greenlandili aalisakkanik uuliasunnittunik siumugaqarsimanngilaq. Polar Seafoodip kilisaataataata Raajarniutip Qasigiannguit avataani kivineranit ullut 40 sinnerlugit qaangiussimalerput. Tamatuma kingorna uuliakoortoq tamannalu ernumanarluinnartoq Aarhus Universitetip avatangiisit nukissiuutillu pillugit siunnersuinermik immikkoortortaqarfianeersut, tassa Center for Miljø og Energimeersut nalilerpaat. DCI-meersullumi kilisaatip kivinikup uuliakoorunnaarnissaata tungaanut tamaani kilisakkunnaarallaqqusipput. Uuliap akui nerisariiaat timaannut akulerullutik aalisakkat timaanniilersinnaanerat aarlerinarpoq. Immami uumassusilinnik ilisimatusarsimasoq Aarhus Universitetimilu ilisimatusarsimasuuneq Kim Gustavsen oqarpoq. Usisaatip Nuummi qullersaqarfittaassaata aprilip ulluisa 20-anni ikuallannerani pinerluttoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiipput. Kiassaatip ajortissimanera ikuallalertoqarneranik kinguneqarpoq. Danmarkimi ikuallannermik misissueqqissaartartut marluk Dansk Brand- og Sikringsteknisk Instituttimeersut tallimanngorneq arfininngornerlu aprilip ulluisa 23-at 24-allu misissuipput. Quersuarmilu kiassarnermut atortup innaallagiatigut ajoqusersimanera ikuallattuussutaasimanissaa ilimanarluinnartoq taakku misissuinerminni inerniliissutigaat. Royal Greenlandip nipisap suaanik tunitsiviit Narsami Qeqertarsuatsiaani Nuummi Atammimmilu matuai. Suliffeqarfimmut tunisat siorna amerlavallaalaarmata akinik illersuiniarneq pissutigalugu ukioq manna annikinnerusunik tunisasoqarsinnaavoq. Piffissap imaalinerani arnarlunniarneq aallarteruttortoq Royal Greenlandilli nipisat suaannik tunitsivini arlallit matoreerpai. Suliffeqarfiummi nipisat suai qanoq oqimaatsigisut pisiarissanerlugit KNAPK-mit isumaqatigiissuteqarnikuuvoq. Tamatumalu kingorna nipisat suaannik tunitsiviit avannarpasinnerusumiittut kingusinnerusukkut arnarlunniarfiusussat eqqarsaatigalugit sumiiffikkaartumik qanoq oqimaatsigisut pisiarissanerlugit suliffeqarfiup aalajangersarsimallugu. Assersuutigalugu Narsami aalisartut nipisat suaannik annerpaanik 12 tonsinik ukioq manna tunisisinnaapput. Qeqertarsuatsiaanilu aalisartut 85 tonsinik tunisisinnaallutik. Suliffeqarfiup suaat katillugit 700 tonsit ukioq manna pisiarissallugit naatsorsuutigaa. Siornali 860 tonsit pisiarineqartut annertuallaarmata tunisineq killilersorneqarpoq. Det, vi gjorde sidste år, det var, at vi kom til at overforsyne markedet lidt. Siorna nioqqutissiorpallaalaarpugut, ukiorpassuarni misilittakkagut aallaavigalugit nioqqutissiorneq tamanna mianernartuusoq ilisimavarput. Nalunngilarpummi nioqqutissiorpallaarutta akinut sunniuteqarnerluttussaasoq, tamanna siornamit ukioq maannamut takoreerparput, tassa akit appangaatsiarput. Tunisinermilumi aki appangaatsiarpoq. Nipisaammi suaat kiilumut siorna 40 koruunit sinneqarput. Ukioq manna kiilumut 22 koruuniullutik, taassuma saniatigut kiilumut 2 koruuninik bonusisiassaqarmat nipisaat suaat ukioq manna kiilumut 24 koruunisissutigineqarsinnaapput. Mexicomi illoqarfiit pingaarnersaanni Mexico Citymi qimuttuitsut metrot ingerlaarfigisaat ikaartarfik nakkaattoormat inuit ikinnerpaamik 23 ajunaarput, 70-illu missaanniittut aqqunartiserlutik. Ikaartarfik metrot ingerlaarfigisaata ataa biilit aqqutigilluagaaniimmat biilit arlallit aamma nakkaattoornermit eqqugaaqqapput. Sunalu peqqutigalugu ikaartarfik nakkaannersoq misissuisoqaqqissaassasoq borgmesterip oqaatigaa. Inatsisinik atuutsitsinermut eqqartuussisuserisut Mexico Citymi allaffia naalagaaffimmilu oqartussat soorunami aamma misissuissapput. Pisariaqassappat arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut sunarpiaq peqqutigalugu ajutoortoqarsimanera misissuitinneqassallutik. Mexicomiiginnassaagut. Mexicomimi naalakkersuisut nunap inoqqaavinut Mayanut pisortatigoortumik ippassaq ataasinngornermi utoqqatserput. Mexicop Spaniamit tiguagaaqqanerata nalaani nunap inoqqaavinut innarliisimanerit pillugit utoqqatserlutik. Nunap inoqqaavi Mayat oqaluttuarisaanitsinni naapertuilluanngitsuliornerit assigiinngisinneqartarsimanersilu pillugit Mexicomi naalakkersuisut sinnerlugit isumakkeerfigeqquvugut. Mexicomi naalakkersuisut utoqqatsernerannut atatillugu nunap inoqqaavisa oqaaseqartitaat arlallit oqaaseqarput. Taakkualu ilaat nunami præsidentimut López Obradorimut ima oqaaseqarpoq. Oqaluttuarisaanerput annertooq assersuutitut atorneqakkajuttarpoq. Taaguuterput atorlugu aningaasannanniutigineqartarpugut. Aningaasalli taakkua nunap inoqqaajusugut takunngisaannarpagut. Ineriartornissaq kissaatigigaluarparput. Coronavirusi nunarsuarmi tuniluutinngikkallarmat Mallorca takornarianit ornigarneqarluartaraluarpoq. Maannali ikittuinnaat tikittarmata tuluit aasamut tikeraarnissaat takornarianik inuussutissarsiuteqartunit neriuutigineqarpoq. Taakku ilagaat nerisassanik annissassanik nerisassiortarfiutilik. Tuluit inuussutissarsiutigalugillu inuuneraakka. Tuluit Magaluffimut uteqqeqqugaluarnermik qiallungalu qinusarpunga. Uannummi ilaquttannullu tapersersornissarput pingaarnerpaavoq. Tuluit Magaluffimut 100 procentimik pisariaqarluinnarput pingaaruteqarlutillu. Tuluit ministeriunerata Boris Johnsonip Tuluit Nunaanniit nunanut allanut angalasinnaanerit maajip 17-ianni ammaanneqarnissaat oqaatiginikuuaa. Nunanulli allanut angalanermi coronavirusip siaruatsaaliornerani suut piumasaqaataassanersut suli tamakkiisumik oqartussanit saqqummiunneqanngillat. Soorlu nunanut sorlernut angalasimanermi angerlarsimaannartussaatitaanermut piumasaqaatit sorliit atuutissanersut. Kina eqqarsarpa ullaakkut makilluni silatiminni nannunik takussalluni? Parnannguaq Johnsen Jessen uinilu Nuup kujataatungaani illuaqqaminniitillutik sapaatiummat ullaakkut iterlutik igalaakkut ittuakkatik upperinngangajavippaat. Nannummi marloqqat, tassa nanoq arnaviaq piaraalu ungasinngitsumiittut siumorpaat. Sikukkoorput sissamukarlutik, puttaakku ikaarlutik. Parnannguaq Johnsen Jessen uinilu illuaqqamiitillutik takusatik alutoreqaat. Iteratta uiga siulliulluni anillakkami. Ingerlaannaq oqarpallakkami taakku Kuuk, ila nipaa allanngorluni, taava eqqarsariarpunga nå, tupinnartoqarsimassaaq arlaannik. Aajunalumi filmiliaatta ilamernga. Nannut marloqqat. Isigisaata tungaanut qiviarlunga, illuaqqami igalaaninngaanniit sissami qulaani qattuninngooq qaavani issiasut nannut marluk piaqqanilu avammusaallutik alianaarsaarunartut. Takusat nuanneq alutornat. Iterluarnartumilli takugami tupassimanngikkaluarporluunniit. Aamma siullermik tupanngilanga. Alutorinermi nuannaarlunga misigisimallunga iterfik sunaana taama pilluarnartigisoq. Siulliuvoq piaraa. Paarnannguaq Juulsen Jessen siullermeerluni nannumik takunngilaq. 2018-imimi Ittoqqortoormiinniilluni nannumik ungasianiit takuvoq. Aatsaalli taama qanitsigitillugit takulluni. Takorusuttakkakka ukiorpassuarni nunatsinni uumasut. Nuup eqqaani aatsaavissuaq takuvunga. Massakkut qanittuararsuullugit isiginnaarlugit nuanneq. Suut maluginiarpigit isigisannik tassani? Eqqissivillutik marluullutik imaat tassani issiariarlutik taava nikuissimallutik pisorujuulertut uteqqippunga, tassa uippakajaarnermi uanga ernitsinnut sianerusullunga attaveqaratalu. Eqqissivillutik pisorujoortut, ingerlalersut anigama sianeriartorniarlunga. Illuaqqaminniit attavilummat Paarnannguaq anigaluarpoq, uiatali uteqquaa. Kisianni anereerlungalu kinguninngua nipini sakkortusillugu suaarpaanga tungitsinnut aallalerpoq isipallaqullunga, aggipallaqullunga. Tuaviinnaavik uterpunga illuaqqatsinnut uisakajaaginnaq. Aappariit isigisaminnik alutorsarniarlutillu ernumaamisaarput. Taava tungitsinnut ingerlariarmata uanga taqussagut eqqutipallappakka silatitsinniittut. Naamagunikkit orneqinammatigit illuaqqatsinnukaqqinammata. Aallaaseqannginnatta aamma umiatsiaaqqamiikkamik. Tamakkuninnga ilimasunnginnermik aallaasut aamma majuunneq ajoramigit. Nannulli marloqqat qanillinatillu ingerlaqqipput. Sinimukariarami aamma puttaajugami ilai. Ikaarput ajornartorsiutiginngivillugu. Tarrimmata tassa imaattoq. Marseqqinngilagut. Aajuku nikueqqammersoq tassa uani. Paarnannguup 60-iliilillarlunilu nannunik qanimut takunini puigunaatsorsiaraa. Uannut immikkuullarippoq takusaq. Aamma massakkut ukioqqortusilaarlunga aatsaat takoriarakkit, kissaatigiuartarsimavara aamma takunissaat. Taakkua uumasut nunatta uumasui kusanartorsui alutornartut aamma ulorianartut. Nuannersorujussuuvoq misigisaq taanna misigalugu. Nannut piarallit ukioq naallugu eqqissisimatitaapput aallaaneqaqqusaanatillu. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama paasissutissiivoq. Tamakkuupput ullumikkut marlunngornermi nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanoruumi Radioavisimilu aallakaatissimasagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaallutillu tusarnaarneqarsinnaapput. DMI-miit silassamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Pisarnerlu malillugu Illeq KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaqarfineq pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqarnera isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.